Nyob zoo no cov phooj ywg, hmo no kuv los teb rau nej cov phooj ywg uas nej sau ntawv tuaj rau kuv uas kuv pab caum nej thiab pab txhawb nej. Tab sis kuv hais rau nej cov ua phooj ywg cov uas nyuam qhuav los tuaj sau ntawv tuaj rau kuv hais tias kuv teb rau nej los kuv tsuas yog lo lus los ua tsaug xwb. Kuv tsis yuav hais tias yuav sau hais tias tuaj caum los sis tuaj txhawb nej na. Vim peb cov YouTube peb nyuam qhuav los tshiab tshiab tam sim no no ces ib cov uas nws twb tau nce nce siab siab thiab ib cov uas nws twb tau muaj coob tug pab sib txhawb sib pab sib nias lawm. Tab sis kuv hais rau nej hais tias kuv tshooj YouTube no kuv hais tias kuv pab nej sau ntawv tuaj rau kuv ces nej caw kuv, kuv caum nej los kuv yeej txaus siab caum, kuv yeej txaus siab rau nej lawm na. Tab sis kuv tsuas yog lo lus ua tsaug hais tias kuv rau nej xwb, kuv yuav tsis sau hais tias pab txhawb nej los sis caum nej, kuv yuav tsis sau li na. Vim peb cov YouTube uas peb nyuam qhuav los ua nim no ces yog tias peb sau sib pab sib txhawb sib caum ces lawv hauv paus YouTube lawv paub tias peb sau ntawv tuaj sib pab xwb ces tej zaum lawv yuav muab peb cov YouTube no rhuav hais li no na. Ces nej txhob xav li cas, nej txhob xav ib tsam kuv ho tsis pab los sis tsis caum nej, kuv yeej caum nej txhua txhua tus lawm. Tab sis muaj ib cov nws caum kuv tag ces nws ho rov qab muab thim rov lawm na. Hais cov rau phooj ywg rau nej, nej txhob ua li ntawd. Tus twg uas sau ntawv tuaj rau kuv uas tias pab sib txhawb no ces kuv twb teb rau lawv ua tsaug lawm, ces kuv yeej raws nej, kuv yeej caum nej, yeej nias rau nej. Tiam sis muaj ib co sau ntawv tuaj caw kuv, ces kuv pab rau tus ntawd ces nws twb thau rov qab lawm. Hais li no rau nej paub nej txhob xav li cas. Kuv hais no no ces kuv tsis tuav leej twg nkauj leej twg npe, tiam sis thov nej txhob ua li no cov phooj ywg na. Nej ua li tsis zoo nkauj lawm na, hais li no na. Nej ua li no ces tsis zoo nkauj rau peb lawm, tsuas li peb sib dag lawm xwb. Tsis txhob ua li mas. Yog tias nej ua li ntawd ces tsis zoo nkauj rau peb cov YouTube tam sim no lawm os. Peb cov YouTube tam sim no ces kuv lub YouTube ces yeej muaj tib neeg caum coob coob lawm, tiam sis cov uas nws xav caum ces caum, tsis xav caum ces nws muab thim rov qab lawm. Txhob ua li, ua li tsis zoo nkauj no cov phooj ywg. Ua li nej mas tsis zoo nkauj lawm os. Kuv yeej txaus siab pab txhawb thiab pab caum nej tas tas li, tiam sis nej yeej tsis txaus siab rau kuv los tsis ua cas na cov phooj ywg na. Tab sis hais li no rau nej, cov laus mas kuv paub tias lawv yeej caum kuv lawm. Peb laus tim laus ces peb yeej paub sib caum lawm, pab sib txhawb lawm, tiam sis cov hluas uas nyuam qhuav ua sau ntawv tuaj caw kuv na, nej cov hluas ntawd ces tsuas yog sau ntawv tuaj dag kuv xwb os, hais li no rau nej na. Nej cov nyuam tub hluas na, nej cov nyuam ntxhais na, kuv yeej paub tias kuv laus laus nej yeej tsis xav pab txhawb kuv li os, tab sis nej lam sau ntawv tuaj dag kom kuv pab txhawb nej xwb os, pab nias rau nej xwb os, tab sis kuv yeej nias rau nej lawm. Kuv yeej nias, kuv yeej tsis thim rov qab na, hais li rau nej. Peb cov uas nyuam qhuav los ua YouTube tshiab tshiab nim no na, yog tias nej sau ntawv tuaj kom kuv pab nej ces kuv yeej txaus siab pab tag nrho li os, kuv yeej tsis xav hais tias tsis pab nej. Vim peb xav kom peb cov YouTube nce nce ces peb yuav tsum pab sib txhawb li no mus xwb. Tiam sis yog nej sau ntawv tuaj rau kuv ces pab txhawb nej los kuv twb hais lo lus sau ntawv lo lus ua tsaug rau nej lawm. Yog tias nej tsis to taub ces nej tsis txhob tuaj dag kuv na, hais li no rau nej. Yog nej tuaj dag kuv ces tsis tas yuav sau ntawv tuaj caw kuv li na. Vim tam sim no kuv hais tsis yog hais rau leej twg thiab tsis tuav leej twg nkauj leej twg npe hlo li. Kuv yeej paub tias muaj ib txhia dag lawm xwb. Kuv yeej tsis ua siab phem li rau nej os cov phooj ywg. Yog tias kuv ua siab phem tuaj nkaus li nej ua rau kuv ces kuv yeej tsis caum nej tas tas li thiab kuv yeej tsis yuav nias rau nej li os, hais li no rau nej xwb os. Nyob zoo na mam sib ntsib dua. Yog tias xav txhawb tuaj ces yeej meem txhawb tuaj, tsis txhawb tuaj ces tsis txhob sau ntawv tuaj dag dag li na. Yog nej sau ntawv tuaj dag li yeej dag. Tsis tias nej dag leej twg, nej dag nej tus kheej xwb os, nej tsis yog dag kuv os, nej dag nej tus kheej xwb na, hais li no rau nej na.